Nikon angni atchiram Amansongko. Ia gitko compose ka·gipa aro ring·gipa da·o a·gilsako dongjaha. Bilsi 15-rang re·angaha, anga patriotic gitrangko ge·sa album tarina ine ia mandeko contact ka·aha aro bia kusi ong·en ia gitko angna Ku·bising Studio-o record ka·e on·angahachim. Ia gitko record ka·miting somoio bini mikkang bimangrangko nikani, bini baksa agan golpoanian biko angni bon·kamgipa nikgrikani, gronggrikani ong·aiaha. Rutbea bilsirang re·angaha, anga uni ia gitko release ka·gija donengachim. Beben da·aloba bini atchiani tarikba ong·ja, siani salba ong·ja, indiba biko gisik ra·na anga uni ia bon·kamgipa gitko indake demo-ko tariatchengenga. Iani ja·mano chu·gimikgipa lyrical video-ko ia apsan channel-on upload ka·gen. Namnikgenchim ong·ode na·simang ia channel-ko visit ka·bo aro chu·gimikgipa gitko knana ka·sapae sengsopabo ine iachi sakantikon mol·molata. Sakantikon knatimsoenggiparangko, nisoenggiparangko mitelbea.